Mis on kõige kiirem viis saada kõige rohkem raha? Dividendiaktsiad. Krüpto. Derivatiivid. Plokiahel. Mida teha oma rahaga? Ma tahan saada sealt üle 1,3 miljoni euro. Milleks üldse investeerida? Põhjuseid on erinevaid. Palju me paneme sinna siis? Ma ei paneks ühte aktsiasse. Kas mul tasub seda teha? Suurimad vead kellegi teise raha eest. Jaa, täpselt. Ei, minul ei õnnestunud, jah. Mida teha oma rahaga? Teisipäeval pärast laserit, 3.